It's legal. My parents will haunt you every night. Sure, sir. How is that? Sir, Don't please stay But six- I'll slap you. I'll call the police. Sir, if you touch I'm me, 73. रविवार की रात को कॉमेडियन और एक्टर वीर दास के साथ एक अजीबोगरीब वाकया हुआ। उनके एक पड़ोसी ने उनके साथ की बदसलूकी, उन्हें थप्पड़ मारने की धमकी दी और उनके ऊपर चीखा। जरा देखिए ये वीडियो जो वीर दास ने ट्विटर पर शेयर किया और साथ साथ इस पूरे ड्रामे की डिटेल्स भी वीर ने सबके साथ बांटी। You stay 6 away. Sir, Get please- into your house. Please stay 6 feet away from me. It's legal. Are you doing that? Yeah, Are you I do serious? it. Put your mask. Sir, please stay Your 6 mask feet away on. from me. You don't tell me. I'm the owner of this place. Sir, you're My not. parents produced me in this house. That doesn't matter, Their sir. I ghost- rent this house. I pay rent. Their ghost, they slept, they died there. I held a hand. Sir, I pay rent for my Where you house. sleep. I'll order you. This is my property. Please stay 6 feet away from me. Arey, you stay 6 feet. You get in. Okay, I'm just going to be silent Put your now. mask. Please put your mask. You're a senior citizen and you're 72. worried about your health. Go upstairs to your own house. This is not your house. This is my house. It's not your house. Right? This is my house. It's not your house. My land. Your land. Sir, I rent. So you think that your rent is inside? Sir, this is my doorstep. Here. Yeah. I'm on my Go doorstep. get on your doorstep. I'm on my doorstep. इस वीडियो में मौजूद वीर दास का पड़ोसी उन्हें धमकाते हुए साफ नजर आ रहा है। वो बार बार एक्टर को मास्क पहनने को कह रहा है, Put your mask I first. will then not I'll be stay. bullied by you, sir. You put your mask Sir, first. I will not be bullied. लेकिन अपने घर के दरवाजे पर खड़े वीर दास बार बार यही बात कह रहे हैं कि आप मुझसे 6 फीट दूर रहें। पड़ोसी ने पुलिस को बुलाने और थप्पड़ मारने की धमकी दी। पड़ोसी ने वीर दास के करीब आकर उन पर छींकने की भी कोशिश की। वीर दास ने कहा कि वो अपने घर पर खड़े हैं और वो 1 इंच भी नहीं हिलेंगे। Sir, I will not move an inch. I'm right outside my own house. You cannot bully me. So you don't get to order me around. No, I'm sorry. I'll order you. This is my property. Please stay 6 feet away from me. Arey, you stay 6 feet. You get in. Okay, I'm just going to be silent Put your now. mask. Please put your mask. वीडियो में पड़ोसी शख्स बार बार ये कहता हुआ दिखा कि इस घर में मेरे माता पिता का निधन हुआ है, उन्होंने हमें इस घर में पैदा किया है, अब वो तुम्हें डराएंगे, सोने नहीं देंगे। वो बार बार वीर दास से कहता है कि उनका घर है, उनकी प्रॉपर्टी है। वीर दास ने पड़ोसी को जवाब देते हुए कहा कि वो इस घर का किराया देते हैं, ये उनकी प्रॉपर्टी नहीं है। They died. I held their hand. Sir. I was born. So that's great. I I pay was rent for this born house. in their house. Sir, I pay rent for this house. Huh? Arey, you pay rent. I don't care. वीर दास ने बिना भड़के पड़ोसी को शांति से जवाब दिया। उनका कहना है कि उन्होंने एहतियात बरतते हुए वीडियो रिकॉर्ड किया और पोस्ट किया। इसके बाद मामले में आगे कोई बढ़ोतरी नहीं हुई।